Mul on hea meel anda sõna Eesti Kaitseväe juhatajale, kindralleitnant Martin Heremile, kes räägib sõjalise kaitse mõjust meie ühiskonnale ja majandusele. Palun! Tere hommikupoolikut! Ma tänan kõigepealt väga täpse sissejuhatuse eest. Just sellest ma kavatsesin rääkida. Ja ma tänan sellest, et mind on siia kutsutud, et mul on antud võimalus rääkida nii auväärse auditooriumi ees oma erialast, oma valdkonnast ja kuidas see võiks mõjutada kogu riigi toimimist, majandust ja ühiskonda seal hulgas. Loomulikult ma räägin kõigepealt natukese Ukrainast. Ja siis selle Ukraina näitel räägin sellest, milline oleks meie riigi olukord, millised on need ohud, mitte siis Venemaa, vaid kui meie näiteks oleksime Ukraina situatsioonis ja hakkaksime valmistuma sõjaks, et mida see tähendab. Ja natukse sellisest üldisest pildist ka. Nüüd kõigelt sissejuhatuseks. See, mida mina sõjaväelasena olen näinud viimased kuud ilma igasuguse kõhkluseta novembris saati Venemaa valmistub otseselt sõjaks. Kõik tema sõjalised liigutused seal on puhas sõjaks valmistumine. Seal ei ole mitte mingisugust muud küsimustki. See, kas ta teeb seda nähtavalt või salaja veiderdades kuskil ei oma tähtsust, see on sõjaks valmistumine. Veelgi hullem, kui ta oktoobris hakkas vägesid liigutama ja Putini, kes küsiti, et mis sa teed, siis ta ütles, et ma lihtsalt liigutan oma riigis vägesid, mis see teie asi on. Novembri lõpus kuskil hakkas ta esitama nõudmisi kogu lääne maailmale, mis põhimõtteliselt on juba puhas välja pressimine, juu. Ja nüüd jaanuar, veebruar on ta demonstreerinud, põhjendanud, neid põhjuseid või selgitanud neid põhjuseid, miks ta kavatseb Ukrainas eskaleerida juba toimuvad konflikti. Kõige idiootsemad minu mõelest, ma arvan, et mul on õigus, näited olid eile, kuidas BMP Roomik Soomuk on jõudnud 50 kilometrit läbi separatistide ala Venema territooriumile. Kuidagi ette siit Raplasse sõita buldooseriga ilma, et keegi seda tähele paneks ja siis seal põletatakse maha, tundub natukse lollakas. Aga no, oma rahvale sobib. Või siis piirivalve valvurite hoone keset võsa, mis ka ikkagi on, ma pakun välja üle 40 kilometri Ukraina kõige lähimast suurtükist, kuidagi moodi nad sinna jõudsid. Aga jällegi, sobib, oma rahva jaoks sobib. Ja siis kogu see teater, mis eile, ma vaatasin kogu seda julgeoleku nõukogut ja kõike muud, ma ei mäleta enam täpselt seda Brežnevi aega, aga ikkagi show, täielik show. Nii et nii poliitilisel, diplomaatilisel kui loomulikult sõjalisel tasandil on ta valmistunud ette puhtalt sõjaks. Ja me siit poolt vaatame siis, et miks Ukraina ei valmistu. Ma jõuan selleni ka. Nüüd mida on teinud lähes samal ajal avaldades ohjeldamatult luure andmeid. Ja ma pean tõesti tunnistama, et vahepeal isegi nii kiiresti, et kui mina olla eile räägiti millegist kui väga salajasest, siis täna hommikul oli see juba ajalehes ja peamiselt need infoomajad ise on selle kõik üles laadinud või avalikuks teinud ja seda nimetatakse inglise keeles deterrence by intelligence, eesti keeles võiks siis olla heidutusluurega. Siis sa kogu aeg ütled, ma tean, mis sa teed, ma tean, mida sa kavatsed, sa ei saa seda kuidagi moodi varjata. Ja sellele järgnevad siis mingid minu sammud, et sellega näidatakse võimalikule agressorile ära, et ära tee seda. See ei jää kuidagi moodi märkamatuks. Ja seda on Ameerika kogu aeg teinud. Süüdistatakse, et ta ajab mingid lolli õttu, õhutab sõda, minu arvates mitte. See on heidutus luurega. Aga selle juures on üks probleem. Mis saab siis, kui Venemaa ei tee midagi enamat, kui ta täna hommikuks on teinud? Päris selliseks klassikaliseks sõjaks seal nüüd ei lähe, et mis siis saab? Kas me siis ütleme, et ta ei kavatsenudki
või et kõik see Ameerika tegevus, Lääne tegevus hoidis selle ära. Me on tunnistama, et me ei saa seda mitte kunagi teada, kui seal nüüd midagi enamat ei juhtu. Ja noh, ma olen sellega rahul, et me ei saa seda kunagi teada. Lihtsalt me peame enda poolt tegema kõik, mis võimalik, et seda sõda ei tuleks. Nii et praegu see, mis toimub lääne poolt, on luure versus tunne. 2014 luure ütles, tuleb sõda, tunne ütles, et ei tule sõda, usaldati tunnet, sõda tuli ja kõik arvavad, et me olime lollid. Praegult tunded lükatakse kõrvale ja vaadatakse puhast matemaatikat, puhast sõjateadust ja öeldakse, et tuleb sõda. Nii et sellega ma siis seletasin ära selle olukorra nüüd. Nüüd Ukraina juurde. Miks Ukraina kogu aeg just kui ignoreerib seda, miks ta ei valmistu piisavalt ja noh, miks ta isegi eitab? Ma räägin nüüd seda, mida teeks Eesti, kui ta oleks Ukraina olukorras. Noh, naaber on meil sama, siin pole väga palju vaja välja mõelda, aga jumal teab, millised nõudmised ta meil esitaks ja vägesid hakkab koondama. Nii meil kui Ukrainal enda kaitseks, vägede saamiseks või loomiseks on vaja läbi viia mingisugune mobilisatsioon. Reserv, väelaste teenistusse kutsumine, sõja ja üksuste formeerimine, mida see tähendab? Te olete seda natuke seda tunda saanud või näinud meie lisaõppe kogunemistel. Me kutsuksime ära, kui me teeme täis mobilisatsiooni, siis peaaegu 20 000 reservväelast. Me kutsume ära õpetamast, keevitamast, pankasid juhtimast, taksot sõitmast. Me toome nad ära tegelikult sellest samast majanduse tootmisest ja toome nad lihtsalt kuskile metsa alla. Ja see ei ole eriti kallis. Eesti kaitsesõja ja kaitsevägi sööb, kulutab kütust, ma ei tea, mida veel, tarbib igasuguse asju ööpäevas umbes 1 miljoni eest. Kuni ta ei sõdi, siis lähevad asjad väga hulluks, kui sõdima hakkab, siis raamatupidamislikult maksab väga palju. Aga muidu Eesti kaitsevägi sõja aegset üleval hoida kuskil paiknemisalades ei ole väga kallis, see on 1 miljon päevas. Palju hullem kahju, mis seisneb tulu saamata saamises, seisneb selles, et me toome tööjõu ära. Soomlased ütlevad, et kui nemad oma 200 plus 1000 mobiliseerivad, siis Soome majandus peab vastu umbes 1 kuu ja pärast seda hakkavad asjad kolinal kokku kukkuma. Mitte sellepärast, et sul tööjõud on ära, vaid sellepärast, et su keskastme juhid on läinud. Me näeme seda lõkkidel, kui me saadame esmaspäeva hommikul teate, et viivitamatult kohale jõuda, siis, ja see on enam-vähem päris tõesti sündinud lugu, siis teatab üks Läänemaa mööblifirma, et kas te olete lolliks peast läinud mu 5 töölisest, 3 kutsutada viivitamatult ära, aga ma pean reedeks saatma mingisuguse toodangu Rootsi ja rootslase absoluutselt ei huvita teie riigikaitse ja teie lõkid. No, mul on igasugused trahvid, saamata jäänud tulu, noh, see on pankrott üsna kiiresti mul. Ma pärast tulen, seletan ka seda või jah, kuidas me selle ära lahendasime tookord. Aga selline see olukord tekiks. Teiseks tekib ühiskonnas kindla peale väga suur ärevus. Ja me näeme seda täna Ukrainast, kus mõned inimesed jooksevad minema. Reservväelased tulevad tootvalt töölt ära ja miljoneid iga päev raha jääb kas loomata, tootmata või lihtsalt voolab riigist välja, sest kolmas asi on investorid. Kui sa näed, et see riik kavatseb kohe sõjamasinasse astuda, siis sa tõenäoliselt siia raha enam ei paiguta ja võib-olla viid ka välja. Et see on hästi ohtlik olukord ja see on psühholoogiliselt ja majanduslikult Ukraina üritab seda kõike kogu aeg eitada. Temal on ikkagi see tunne. Kuigi matemaatika näitab, et Venema tuleb kallale, siis sa näed, kuidas su majandus ja ühiskond laguneb kõik raginal ja sa tahad seda säilitada ja siis sa annadki need sõnumid välja. Ja sa hoiad seda mobilisatsiooni kõige ja kõige viimase hetkeni. Täpselt samasugune asi juhtuks ka meil. Aga see pole kõige hullem. Järgmiseks, kus me ühiskonna, ma ei kujuta ette, kui läbi raputakse, oleks see, kui me need üksused valmis saame ja me läheme maastikule. Ja sõda veel ei tule. Ütleme, et üks jalaväe pataljon, 800 inimest, see vajab umbes 3 kilomeetrit läbimõõduga maa-ala selleks, et lihtsalt paikneda. Asub sinna, üksuste kaupa, paneb üles oma telgid, kaevab omale positsioonid,
kuna on oht kaudtule vastu, siis ka autode positsioonid, ta hakkab seal läbi viima mingid harjutusi, laseb püssi. Ja kui te võtate Eesti katastrikaarde ja tõmmate suvalisel koha peale ühe 3-kilomeetrise ringi, siis te vaatate, kui palju on seal erinevaid maaomanike. Me oleme proovinud seda selgeks teha võimatu. No, me isegi ei leia üles, millistele advokaadi büroodele või kellele kõik need asjad kuuluvad, me ei saa nendega kontakti. Nüüd esimene hetk tekib see, et valitsus meile seda kõike võimaldab, meie läheme sinna alasse ja nüüd tulete teie. Meil on seal tõkestus ees ja te ütlete, ma tahan oma suvekodusse minna. Ei saa. Miks ei saa? Sest siin on meil praegu paiknemisala. Mis te seal teete? Ei ütle. Kus maal on see piir, kuhu ma olla või minna ei tohi, seda ma ka öelda ei saa, sest ma ei tea, kas te olete maaomanik või venespioon. Aga te kuulete, et seal käib paugutamine, saed kärisevad, mingid buldooserid töötavad ja keegi, kes sealt kuidagi moodi läbi kõndis, ütlevad, et teie õunaaed on täiesti maatasa tehtud. No, päris kindlasti me ei hakka lihtsalt kuskil laamendama, aga selliseid maa-alasid tuleb kümneid ja mis veelgi hullem, ega me ei taha seal sihtmärgina väga kaua passida. Me vahetaks neid maa-alasid üle paari päeva ja kujutame nüüd ette seda omandi rikkumist, mis me hakkaksime tegema. See on seaduse poolt kõik volitatud, kõik on väga õige, aga need omanikud väga palju ei tea, mis nende maatükkiga toimub ja nendel see kindla peale ei meeldi. Nii isamaaline kui tega ei ole, siis te saaksite ikkagi näha, milline staab teie suvekodus parasjagu pesitseb ja mis on saanud teie, no ma ei tea, kuurist seal ja mis tehakse nende küttepuudega. See tekitab kohutavalt palju ühiskonnas ärevust. Ka see on üks põhjus, miks Ukraina teatud asju ei ole teinud. Nüüd järgmiseks iga reservarmee, aga noh, isegi vahet ei oleks. Ma arvan, et seda tehakse ka mitte reservarmeedes. On olemas sellised asjad nagu sundkoormised ja töökohustused, mida me ka kindla peale rakendaks. Teatud ettevõtted peavad andma mingisuguseid vahendeid kaitseväe käsutusse või siis pakkuma mingisugust teenust. No, jällegi, meil on vaja sinna samas kellegi õunaaias seal kaevata kümneid meetreid, kokkuvõttes kümneid kilomeetreid mingid kaevikuid, võtte ei ettevõtte oma buldooseriga, teil on töökohustus, hakkake kaevama. Isenest on kõik korras, me maksame kas kohe või pärast võidukat sõda, aga teil sel hetkel võib olla ju midagi parasegu käsil. Ja jällegi riigikaitse mõttes kedagi ei huvita see, kas teil on mingi äriline tegevus või mitte äriline tegevus. Tulu jääb saamata, kõik need laenud jäävad maksmata ja kõik muu selline. Nii et kõik selline sõjaks valmistumine, kaitsevalmiduse nii-öelda tõstmine järgmisest asemesse, see on väga hell teema. Mitte ükski valitsus seda teha ei taha, ei taha seda teha Ukraina, ei tahaks seda teha ka meie valitsus, sõltumatu erakondadest. Me oleme seda mängu mänginud nüüd siin viimased 6 aastat igale valitsusele, mis on võimul olnud ja ma tunnistan, et lihtsalt lisaõppe kogunemist läbi viia ütleb ükskõik milline peaminister või mis tahes minister, et muidugi tehke, Eesti riigikaitse on tähtis ja neid õppusi me teeme, see läheb kõik väga laduselt. Aga kui me paneme nad pildi ette, mida ma teil enne maalisin, siis hakkavad kõik vaikselt aru saama, et iga nende otsus tekitab ühiskonnas üsna suure tormi ja mitte sellepärast isegi, päris ausalt, et keegi oma maine pärast väga kardaks või mingisuguse poliitilise positsiooni pärast, vaid kõik saavad aru järsku, et sa keerad selle ühiskonna täiesti pea peale. Ja seda ei taha mitte keegi teha. See on üldine kirjeldus, miks Ukraina on võib-olla liiga vähe valmis agressiooniks või agressiooni jätkumiseks. Nüüd ma lähen korraks meie lõkkede juurde ja selle õnnetu Läänema firma juurde. Ma arvan, et me oleme ühiskonnal väga hästi hakkama saanud. Konkreetse kõne puhul küsiti ettevõttelt, aga milla sa saad need kutid saata? Ta ütles, et ma pean mõtlema. Ja lõpuks ütles kolmapäeva õhtul. Ma võin siin eksida päevadega, aga vahet ei ole. Ma saadan kolmapäeva õhtul ja meie jaoks õppuse mõttes kolmapäeva õhtul on see ka päris okei, kui need kohale tulevad, sest et ega me ei õpeta lisaõppe kogunemistel tegelikult üksikuid reservväelased. Me harjutame kogu süsteemi. Nii et kui me päeva lõpuks me näeme, et
inimesed helistasid, oleksid võinud tulla kohe, aga nendel on Seychellidele või Türki kuskile reis, ta esitab selle pileti, sellel on vaja teha toodangut, siis me ütleme, ära tule või tule siis, kui saad. Ja kokkuvõttes me näeme, et süsteem töötab. Konkreetsest Läänema firmast inimesed tulidki neljapäeva hommikuks kohale, tegid kaks päeva õppus, läksid koju tagasi, seal olid nad teinud üle tunde enne seda kõvasti, mööbel vist sai valmis ja firma pääses ka ära. Meil on üsna palju näiteid, kui 7-päevase õppuse raames kahel päeval on reservväärane kohal, siis läheb teeb oma firmatööd ja viimaseks päevaks läheb tagasi. Mõni tuleb käib läbi ainult hommikul formeerimise ja pärast seda läheb minema. Mõni tõepoolest saadabki ainult oma lennukipiletid kuskile Türki ja ütleb, näed, mul on perereis ja me ütleme, et ongi juba okei, ära rohkem tule ja järgmine kord me ootame sind ikka. Selles suhtes me nende lõkkidega oleme viisakalt öeldes kasvatanud ühiskonda, otse öeldes me oleme nihutanud kogu aeg piire, aina kaugemale ja kavatseme seda teha aina jõhkremalt ja jõhkremalt. Aga mina julgen öelda, et see meie ühiskonna puhul see on, küll näitab tugevust. Et noh, mingit väga suurt jauramist ei ole. Suurepärane on see näide, kus täna vist 300 ettevõtet jätkab reservväelastel palga maksmist ajal, kui nad on õppekogunemisel. Nad ei peaks seda tegema, reservväelane saab palka sellest, et ta on kuulipildur või jaaülem ja saab kaitseväe käest, aga mingid ettevõtted jätkavad palga maksmist. See annab minule sellise üsna kindla tunde, et kui me läheme kõigesse sellesse kohutavasse olukorda, mida ma ennem kirjeldasin, siis me peaksime ka hakkama saama. Lihtsalt probleem võib olla selles, et see hunt karjas, kõigepealt seda ei usuta ja teiseks see kõik võib hästi kaua kesta. Ukraina, paljud on Ukrainale ette heitnud ju seda, et noh, miks ta ei olnud valmis, ma ei tea, mõne arvates novembris, mõne arvates detsembris. Aga ütleme, et kuu aega oleks ta pidanud küll juba valmis olema ja kujutage ette siis seda olukorda kuu aega, et sul ei ole töötajaid, kooliõpetajaid, keegi saeb su õunapuid ja su ettevõtte vahendid on mingisuguste segaste kiilakate käes, kes siis kuskil metsa vahel teevad jumal teab mida ja teie peate rootsastele kogu aeg aru andma, miks te ei tooda kappe. Nii, mina rääksin nüüd oma juttu ära. Palju mul aega läks? 15 minutit. Aga ma olen valmis vastama küsimustele, loodetavasti teil on. Ja kui ei ole, siis ütleb päeva juht mulle teema ja ma panen siin homma hommikuni välja kohe. Kõlab nagu hea plaan. Aga alustame selle plaani esimesest osast ehk küsimustest. Head sõbrad, nüüd on see hetk tõepoolest, nagu kaitsevõhate ütles, kus teil on võimalik oma kommentaaride ja küsimustega seda mõttevahetust siin suunata ja antke aga lahkesti käega märku, kui teil selleks soov on. Meil on saalis mikrofonid, mis teie juurde tuuakse. Ja seal on üks küsimus. Palun. Jaa, tere, Märt Ots nimi. Et ilmselt parim võimalus küsida. Et just enne arutasime, diskuteerisime, te ilmselt kõige targem Eestis vastama, et mis see võimalik senaarium siis Ukrainas on, kas jääb selline sissisõda Donbas siis või tuleb tõesti tankida armaada Kiivi peale, et kui suureks te seda viimast varianti hindate? Aitäh! No see, mis Ukrainas tegelikult toimub, see on palju suurem mäng, et Venema ikkagi kehtestab ennast üleüldse Euroopas või maailmas ja tühja sellest Kiievist või Donbassist, ma arvan niimoodi. Ma arvan, kui ta tahab suurt eesmärki saavutada, siis tal ei ole vaja kiirelt üleüldse. Nüüd läheme siis taktikalist tehnilise olukorra juurde, mis on kõigil hästi huvitav, aga mõtlem, mis on täiesti mõtetus, nagu vee peale joonistamine. Ma arvan niimoodi, et kui Venema, ja siin peab olema poliitiliselt hästi korrektne, Venema ületab piiri, mida me täna nimetame siis üks kõik, mis kontrolljooneks või mis iganes, siis Venemaal ei ole vaja minna Kiievini. Noh, kui te vaatate geograafiat, siis põhjast Kiievini on kuskil 100 kilomeetrit, idast kõvasti üle 200, et see on väga pikk maa. Kui sa ka Kiievini jõuad, mis on mitme miljoni linn, ja telepildi vahendusel on näha, kuidas seal kõik valmistuvad Vene vägesid vastu võtma, siis sa pead seda, noh, sadu, noh, lihtsalt öeldes siit Pärnuni
sul on vaja ikkagi iga 5 kilomeetri tagant mingisugust julgestust, et sa üldse saaksid sõita ja see peab olema päris kõva, sest et seal hakkavad liikuma mitmesaja pealised üksused koos suurtükkide kõige muuga, et no see ei ole eriti lihtne. Venemaale piisaks sellest, kui ta liigub, siis 20 kilomeetrit. Jääb siis seisma, asub kaitsele, Ukrainat üritavad seda kõike tagasi võtta, Venema kasutab ära oma suurt ülekaalu kaudtules ja õhuväes, tekitab väga suuri kaotusi Ukraina vägedele näiteks. Ja siis mingil hetkel ütleb, kuulge, et no tõepoolest, no, davaite žitružna. Räägim läbi ja ta ütleb, tänu minule, ja ei tee kiive alles, tänu minule me rohkem verdi valanud ja ma olen valmis läbi rääkima. Ja 2 päeva hiljem hüppab Tugosti plats ja ütleb, kuulge ukrainlased, kus teie ameeriklased olid, kus teie liitlased olid, Eesti, Läti, tahate ma näitan teile täpselt sama asja. Ja sellega ta võidab palju rohkem, tal ei ole vaja Kiievit. No, see on see roomlaste põhimõte, et ära okupeeri, kui see makse ei kogu. Eks. Mõju võimu omamine läbi ebastabiilsus on palju parem. Kui midagi tasuks neil üldse okupeerida ja mis sõjalist tehniliselt oleks võibolla nagu põhimõtteliselt kõige lihtsam, sest see on minna Mariupol, Herson, Odessa. Seda hiljem on veidi lihtsam kontrollida. See oleks mõistlik omada saavutamaks ühendust Krimmiga, Hersoni veevarudega ja lõpuks ma ei tea kas või Transnistrini välja. See tunduks mulle mõistlik ja sõjaliselt saaks seda mere poolt toetada nii tulega, elektrooniliste vahenditega, desandiga ja hiljem sa ei pea mere poolt ka mitte midagi kartma. Kui see mingisuguse koridori nii-öelda, noh, minu pärast kas või 100 kilometrit teed Kiievini ka laiuses, siis no, katsu pärast nende sissisõja maailmameistrite vastu seda kõike kaitsedeks. Need, mis seal tuleb, ukrainlased päris kindlasti sõdivad konventsionaalselt, et oma tankide suurtükkidega hoides mingisugust rindejoont nii palju, kui seda on võimalik, ka ümber piiratuna ja sissisõda läheb kõik sinna otsa. Nii et selles ei ole ka mingit kahtlust. Nii palju siis sõjalist tehniliselt need. Aga ma ütlen, et see kõik on tegelikult mõtetu arvestada, võttes arvesse Venema suurt eesmärki, millest ma kirjeldasin. Ta on selle juba praegu saavutanud. Ta ütleb praegu, minul on väga raske olla lääs. Ma näitan teile praegu, mida ma teha võin. Ja tulemus on see, et ühiskonnad värisevad kõik. Noh, loeme omal siin, kas sotsiaalmeediat vajalehti me näeme, kuidas Venemal ongi õigust neid asju kõik teha. Homsest me hakkame kõik oma vahel kõik kaklema. Ja noh, selles suhtes ta päris palju eesmärke saavutab siin täna, homme, kas pikemas perspektiivis. No seda me nüüd veel vaatame. Meil on küsimus saali taga otsas, kui ma saan paluda mikrofoni sinna viia, siis kuulevad ka meid kaugemalt jälgivad inimesed, millest seis nüüd küsimus. Olge hea. Aitäh. Marika Lillemäe, NATO-ühing. Kas see olukord on nüüd natukene ka mõjutanud Eesti relvahankeid, näiteks õhutõrjet? Kus me sellega oleme? Annaks vastus, aitäh. Seda on nüüd tegelikult raske öelda, ma ütlen midagi välja, mida ma päris niimoodi sisimas ei mõtle. Õnneks on. Loomulikult kogu selle olukorra sees, eelmise aasta lõpus, selle aasta alguses, me läksime järjekordselt valitsuse juurde ja ütlesime, mis on olukord, mis on meie võimalik tulevik ja kus on meie kõige kriitilisemad puudujäägid või kus me kõige rohkem peaksime midagi edasi arendama. Sealt tuli see otsus 380, tegelikult kaitseväele 340 miljonit laskemoona jaoks. Nüüd, ja see on lisaks sellele eelarvele, mis meil praegult on planeeritud tegelikult nii 4 kui 10 aasta lõikes. Seda lihtsalt ei saa väga kiiresti kätte. Laskemoona toodetakse teatud kiirusega. Ma arvan niimoodi, et kõik, mida sa saad ühe aasta jooksul kätte, ükskõik mida, sõjatehnoloogias või sõjatoodangus, siis sul on väga hästi läinud ja sa pead jälgima, et ega sa mingit jama ei ole ostnud. Ja üldiselt need järjekorrad, tootmisjärjekord, aga ka siis kellegi järel ootamine võtab aega aasta, 2 aastat või isegi 3. Et selles suhtes mingid asja väga kiiresti ei saa. Nüüd see, kuidas me oleme viimased aastad ja ega me oleme ju kogu aeg näinud, et Venema ei ole kuidagi moodi usaldusväärne naaber,
ohtlik tegelikult otse välja öeldes, siis me oleme arendanud neid võimeid, mis on esmatähtsad ja mida selle raha eest saab. Ja esmatähtsad just nimelt selles mõttes, et mida saab väga viimastel aastatel just nimelt, et mida saab väga kiiresti ja mis on agressorile võimalikult valus. Ja sellest on need arendusotsused tulnud. Ja sellepärast keskmaa õhutõrje on jäänud veidi tahaplaanile, aga kui selle jaoks oleks ka raha, nagu nende prioriteetsemate asjade jaoks, oleks sellega alustanud juba ammu. Veel on võimalik esitada küsimusi ja ma näen vähemalt kahte kätt. Mikrofoni neil on võimalik siis nüüd teha see valik, kes saab küsida esimesena. Valik on langenud. Jah, aitäh. Tere hommikut, minu nimi on Jaanus Otsa. Et ma tahtsin küsida, et kas te võite vastata, et millised on need läänemaailma reaalsed siis võimalused või tööriistakast, millega saaks siis Venemaa heidutada, jättes kõrval ebareaalsed nagu Swiftist välja lülitamine ja muu selline, et mis siis nagu reaalselt Putinit heidutab? Ukraina puhul peamiselt on see sama majandus ja kõik muu ja seda ma ei kommenteeri. Meie puhul see, et ta siia nina ei topiks, on need samad sõnumid, aga käitumine ka. Täna Venemaa, et nüüd teda mitte liiga üle kiita ja tema saavutusi, siis peab ütlema, et tal on ikkagi konkreetsed märgid antud. See, mida Putin eilegi ütles, ärge laienege rohkem idasuunas, ärge paigutage mingisuguseid ohtlikke relvasüsteeme minu piiride lähedale ja koristage ära sõjaline taristu sinna, kus ta oli 97. aastal. Siis, no ma ei tea, kus nende relvasüsteemidega on, aga see sõjaline taristu peab ta silmas ka näiteks lahingugruppe, mis on toodud Balti riikides. Selle kohta on talle antud küll väga konkreetne vastus. Sa ütled vii ära, me paneme siia topelt. Et seda on praegult britid, taanlased ja prantslased kõik näidanud, et me paneme siia topelt, esialgu küll lühiaegselt, aga noh, ka see on sõnum. Teiseks on sõnum see, et okei, kui sina ütled, sa muretsed, me ütleme, me muretsem palju rohkem, sest sa oled agressiivne ja me tekitame neid üksused juure ka Mustamere piirkonnas. Et need on need sõnumid. Noh, ühel hetkel sa tahad ise ka ju olla tasakaaluks, sa ei taha lihtsalt, mis ma ütlen, ennast vaeseks hirmutada teist või heidutada. Nii et need samud on minu mõelest olnud üsna proportsionaalsed, vaatame, mis veel tuleb, aga kindlasti sellised ärge tehke viige läbi õppuseid. Muuses kogu see Venemaa, see nõudmiste loetelu, sisuliselt me ei tohiks oma õppust kevad tormgi enam läbi viia. Ja kõike muud, meil oleks keelatud kõik, me oleme siin kavatseme mingisugused relvasüsteeme osta, põhimõtteliselt ei tohiks meile keegi seda enam müüagi. Need kõik need sammud, suuremad õppused, need samad hanked, kui need kõik toimuvad, siis see on kõik sõnum, et kuule sa ei saa meilt mitte midagi välja pressida. Ukraina puhul on veidi teine. Ukraina pole NATO's, mis Ukraina puhul, millised tööriistad käima lähevad, seda ma päris täpselt ei tea. Ja noh, mul ei ole ammugi mingit alustada kõike kommenteerida. Kahjuks. Meil on üks küsimus sealt veel. Aga jah. Krista, ma olen oke Eesti NATO ühing. Et kuidas meil Eestil on veel plaanis Ukrainat haidata, et välihaiglaga, Javelinidega, kas haubitsad lähevad ka sinna poole teele? Selle välihaiglaga ma olen juba korra kuskil koperdanud. Põhimõtteliselt ikkagi, ega meie küll toodame ja minu teada rahastab seda Saksamaa. Nii et, aga miks ma sellest veidikese tean on see, et seda välihaiglat on kaitseväes arendatud aastaid ja et kuna täna meie meedikud ja meie kaitseväelased seda väga hästi tunnevad, siis on küsitud meie käest, kas me oleksime valmis Ukrainat välja õpetama või ukrainlasi. Jah, me oleme. Me saatsime sinna tankitõrje relvasüsteem Javelini laskemoona, kui vaja saadam veel. Sest ma arvan, et nendel on seda vaja rohkem kui meil praegu. See on loomulikult risk anda ära enda asju, kuigi äkki läheb omal vaja. See on risk ajada närvi Venema, kutsuda kurja enda kaela
Jaa, on küll, aga kui klassis toimub kiusamine, siis kas me istume seal teises akna ääres ja ütleme, issand jumal, täna läks jälle üle meist, las toimub seal nurgas, mis iganes, ma ei vaata sinna poole. See ei ole kindla peale see, mida me nimetame oma väärtuseks. Haubitsad, ma ei oska seda täna öelda. Ma ei ole isegi kindel, kas Saksamaa on öelnud, et ta keelab paperi peal ka. Aga ukrainlased on küsinud neid asju ja noh, kuigi neil on neid nii-öelda torusid päris palju, siis need torud on neil olnud 8 aastat sõjas ja need hakkavad siledaks minema. Neil oleks vaja sellised torusid, mis on vähem kasutuses olnud ja meil neid noh, sisuliselt vaja ei ole. Me saaksime hoopiski oma ladusid tühjemaks ja seal on meil palju ägedamaid asju hoida. Ja üldiselt kaitseministeerium ja siseministeerium praegu koos vaatavad, mis meil veel on, mida me saaksime ukrainlastele anda ja mida neil vaja läheb. Et tõenäoliselt sinna võib loomulikult veel erinevat toetust minna. Aga sellel lisandub veel väljaõppe, meie meditsiini võimekus ka siin pakkuda taastusravi või lausa mingit ravi. Et see kõik on laual, nagu öeldakse. Palun. Tõnis Vare. Ma küsiks ikkagi põnevaid küsimusi ka. Nähes, kuidas algustuseks ütlen, et NATO ühtsuses ma ei kahtle. Aga kui vaatates nüüd suurriikide käitumist, võtame siis Prantsuse presidendi, kes sisuliselt inimetatud Luganske Donetski rahvavabariigi autonoomiat läbi valimiste pakkus välja, või siis Saksamaa kansler, kes on sõltuvses Venemaa maagaasist täielikult. Ehk minu küsimus hästi lihtne, kas Euroopa Liidu poliitiline tasand ja NATO, kas seal võib tekkida probleeme? Aitäh! Ja see on nüüd valdkond, kus ma ei tohiks väga palju sõna võtta, mida pärast. Praegult ei ole ju olnud probleem. Käib küll selline koperdamine ja arutamine, siis üksteise süüdistamine siin, et miks Moskvasse helistate. Mina ei tea, tõenäoliselt on õige sinna helistada, kui nad nii arvavad. Täna ikkagi ei ole Venemale mitte midagi pakutud. Tal on pakutud ainult ühte asja, et koristama väed ära ja siis me võime kuidagi moodi hästi edasi elada. See on põhiline sõnum, mis tal on pakutud. Nii et kõik selline ärevus, võibolla ka mingid kuulujutud, ei vasta tõele või pole õige üleüldse. Praegult ma ütleks, et on ühtne. Küll aga mõnes mõttes ma olen siin viimasel ajal soovitanud lugeda inimestele Kivirähu, on see lood või on see jutud. Ja seal on üks lugu, retk läbi Euroopa. Lugege seda, et vaheta vahel eurooplased, meie Lääne-Euroopa kolleegid meenutavad mulle jäneseid, kes Euroopas võtsid vastu ilvese undi ja karu ja imetlesid, kuidas nad oma vahvuses, üksed ilusad kõrvad ja karvad, kuidas nad oma vahvuses kõik need metslased hävitavad, kui nende kodude kallal tulevad ja vahepeal harjutasid seda võitlust siis amustades kapsaid. Vahetavahel mulle tundub, et lääs on natukse naiivne ja eks me katsutame seda kogu aeg tasakaalustada, aga see on nüüd tõesti öeldud naljaga pooleks, ma ei taha väga kritiseerida lähenud. Me oleme ikkagi naiivsed, et äkki Venemaga ikkagi saab kuidagi moodi. Ja üks probleem on veel, ka meil Eestis ja kogu lääne ühiskond, kui me räägime sõjast, siis tal tuleb silme, et Venemaa, Berliin, Varsav, Pariis ja samamoodi ka Kiiev, et sõda ei pea niimoodi pidama. See, et ta peab seda nii vastikult, nii alatult, nagu seda täna teeb, on ka võimalik. Me kuidagi moodi unustame seda kogu aeg ära, terve lääne ühiskonna. Ja siis ühel hetkel avastame, et meil on jälle ära tehtud ja siis hakkame üksteist süüdistama, et kus kohas me olime. Et see on võibolla palju suurem probleem. Aga lõpuks Venemaa saab ikkagi oma vastuse, mis on koristuma väed ära. Milline tuleb praegu? Mul on seda raske öelda. Meil on ajagraafikus jäänud veel umbes 12 minutit, et kaitseväe juhilt küsida ära kõik, mis on hingel. Antke aga käega märku, kui teil on midagi hingel. Konverentsi peakorraldajal on midagi hingel. Ma loodan, et see ei ole ajakava muutus. Palun, Reiga. Ei, kindlasti mitte.
Mina küsiksin selle rekursi alt, et kas härra Heremil oleks poliitikutele mingi sõnum, et nähes täna olema väga-väga võimast nii-öelda eskalatsiooni Ukrainas homme, kes teab kus, ja küsimus ei oleks mitte poliitiline, vaid pigem teie nägemus kaitsevjuhatajana, et kui suur peaks olema riigi valitsuse poolt eraldatav raha kaitsejõududele, et me oleksime nii-öelda võimekad ja valmis ennast piisavalt kaitsma. Et see võib olla protsendiline SKP-st või siis mingi muu lahendus. Aitäh! Seda mul on hästi keeruline teha. No, nüüd ma pean looma sellise kivi, mida ma ise üles jaksu tõsta. Ma räägin hästi ausalt. Mul on põhimõte, et ma ei lähe ennast kuskil parlamendi ees põlema panema eesmärgiga saada raha ja öelda, et muidu Eesti on läbi. Ma niukest jama tegema ei hakka. Ma tean, mis on minu vastutus ja see on sõjaline riigikaitse. Ma pean selgitama, kus me oleme head ja kus me oleme nõrgad ja kus kohas me saaksime kiiresti ennast arendada või kus me peame pikemas perspektiivis ennast arendama. Ja palju see maksab ja palju see aega võtab ja kõik muu selline. Seda ma saan kogu aeg teha. Ma tunnen alati seda, et kui ma lähen ütlen, kohe viivitamatult on vaja ja olgu see siis protsent SKT-st või sajad miljonid, siis ma tegelikult ütlen, võtke kohe praegult ära õpetajate palkadest, teede ehitusest või kuskilt mõjalt. Et kui ma ütlen, jah, pole, ja minu mõnest tundub see kui üsna rumal öelda, ei, ärge tee ehitusest võtke või ärge võtke sealt kuskilt tervishoiust. Sealt ei pea tingimata võtma, aga mulle antke 200 miljonit. See tundub äärmiselt lollakas. No, see on nagu silmakirjalik. Ja sellepärast ma ei tee seda. Küll aga olen ma alati valmis valitsusele näitama, no, mida meil on vaja kriitiliselt. Ja uskugi mind, kui on millegiga nagu väga hapu, küll ma seda siis juba ütlen. Ja teine võimalus on alati vaadata oma ressursside sisse ja öelda, me seda asja ei tee, kuna asja on nii kriitiline, me paneme ressursid hoopis teise kohta. Seda kaitsevägi on viimastel aastatel ka teinud, ei ole seda sugugi hästi vastu võetud ja mõeldud. Öeldakse, et olete läinud kaitsevõime kallale hoopiski, samal ajal kui mina kiilaka ja laiglusena olen arvanud, et kaitsevõimet arendab. Nüüd, kui palju oleks raha vaja? Sellet on lihtsalt keskma õhutõrje, millest on hästi palju selgitatud, mis on just kui selline kuldvõtmeke või hõbekuul, millega kõik saab tehtud. 300 miljonit praegu kohe või ütleme kolme aasta jooksul ja tõenäoliselt kolme aasta pärast me suudaks siis ka mõne lennuki alla lasta, lihtsalt kiiremini ei ole võimalik toota seda süsteemi ja kiiremini ei ole võimalik seda inimese õpetada ja süsteemi osi integreerida. 300 miljonit ja pärast seda iga aasta umbes 15 miljonit oleks selle ülal pidamine. Selle tulemus on see, et Harjumaa suurusel alal Eestist ja paremal juhul võid sa seda poolitada üle Eesti kahte kohta, ütleme Raplama ühes kohas ja Põlvama teises kohas näiteks. Sul on vastasel lennuvahenditele oht, mitte sa ei lase kõiki alla. Ma pakun välja, et kui 100 lendu päevas võiks teha Eesti vastu, siis sellest 10 tükki lastaks alla. 90 lennukit paneks oma koorma ikkagi Eestimaa pinnale ükskõik mis sihtmärgi vastu ära. Et nüüd on küsimus, kas seda süsteemi on kriitiliselt vaja. Ma arvan, et on teisi olulisemaid asju, millega me saame kergitada seda agressiooni hinda. Ja sealt tulevadki nüüd need rahanumbrid ja kõik muud asjad. Aga ma ütlen, et minu pärast võib panna ka 5% SKT-st. Kõik kulutame ära. Ja ma ei ütle seda, et ikka me ei saa Venema vastu, ei, me teeme selle agressiooni ikkagi väga kalliks, aga lähen tagasi selle Ukraina teema juurde. Miks sa ei valmistu sõjaks? Äkki tuleks haridust hoopis anda, äkki seda sõda ei tule, äkki me täna läbi hariduse ja ma ei tea, taristu, kõige muu loomised peame ka tugevdama ühiskonda, sest kui me hakkame siin võidurelvastuma, laguneb ühiskond hoopis sootuks. Ja see otsus on juba valitsuse palga eest. Mina neid otsused tegema ei pea, nii et ma seisan kõrval ja targutan, ütlen, et raha oleks vaja, aga no ilmselgelt ärge taristu arvalt võtke. Aga ma ütlesin, et see oleks lollakas.
rahvusringhäälingu töötajana on mul ka muidugi ettepanekuid, kuhu protsenti Eesti SKP-st suunata. Võib-olla isegi 0,1% SKP-st piisaks ETV plussi arendusse ja inimesed vaataksid vähem vene propagandat. Venekeelsete kooliõpetajate harimisest, õpikute loomisest, Narva mõne uue kortermaja ehitamisest. Noh, see loetelu võiks jätkuda ka pikalt, aga ma kasutaks, annaks teile veel võimaluse küsida. Reigo, on jätkuküsimus. Jah, ma tean, et saalis on ka palju ettevõtjaid ja nende nimelt ma siis küsiks, et kuidas näeksite parimat ja head konstruktiivsed koostööd meie ettevõtjatega ja tulenevalt siis selle nii-öelda laiapõhjalise riigikaitse funktsiooni täitmisel. Ja no kõigepealt on see, et kõike, mida me kuhu me oma rahalise vahendeid kulutame, seda oleks võimalikult palju Eesti majandusse suunata, nii palju kui võimalik. Ja seda teeme ka, ma ei mäleta, mul need numbritega on kehvasti ka, et kus see oli eelmine aasta 200 või 300 miljonit, mis Eesti majandusse läks kaitse-eelarvest, mille suurus on siis 650 miljonit umbes. Ja nüüd ta siin kasvab. Et noh, pool rahast lähebki Eesti majandusse. Ja see on kõige tähtsam. Noh, oluline on, et see toodang või teenused oleksid kvaliteetsed ja meie noh, maksaks ausalt ja annaks ausalt tagasi. Et ma arvan, et see on number üks. Teiseks, kaitsevägi ei tohiks kuidagi moodi lolli mängida ja midagi, ma ütlen, ei tohiks paanikat tekitada ja ennast teha suuremaks kui kogu riik. Noh, siia on nüüd kõik vaja. Ja seda põhimõtteliselt nagu igapäevases retoorikas juba kasvõi siin samas ees öelda, ma loodetavasti seda tegin, et anma aru, et me ei pea muutuma Põhja-Koreaks ja mingisugust riigiresurssi võib ikka mujal ka panna. Ja siis on loomulikult see, kuidas me kasutame ühiskonna resurssi, neid samu töötajaid, tööandjaid, neid vahendeid. Minu mõelest selles suusas me peame olema paindlikud. Ma tean, 10 aastat tagasi me saatsime 120 päeva ette kutse, ütlesime 1000 venda olgu kohal ja meid ei huvitanud eriti, mida ütles mingisugune ettevõtja. Ei huvita, olgu kohal, 1000 krooni trahvi, punkt. Ja tööandja ütles, mind ei huvita, ma maksan selle trahvi, see vend ei tule. Täna me oleme jõudnud sinna, et ta ei tule mitte esmaspäeval, vaid tuleb kolmapäeval ja võibolla läheb juba 4 päeval minema, keegi seda trahvi. Riigikaitse paraneb, toodangud toodetakse ja kõik säravad. Noh, need on põhilised asjad, aga seal kindlasti on mitte ainult inimesed, vaid ka see sama töökohustus ja sundkoormised ja kõik muud. Täpselt samamoodi seal peab olema mõistlik ja siis me riigina kahtlemata areneme ja toome siia investeeringud juurde. Ja käed tõusevad. Sealpool on küsimuse soov, kas me leiame ka võimaluse sinna viia mikrofon. Mikrofon kohe saabub. Tere, minu nimi Kalev Kallemets. Teadupäevadest Eesti impordib väga palju energiat erineval kujul Vene Föderatsioonist ja Euroopa Liit tervikuna. Kas kaitsevägi osaleb selles diskussioonis, et milline on meie energiasõltuvus Vene Föderatsiooni energiakandjatest või see pole üldse teie teema? No ja mitte otseselt Venemaa energiakandjatega, aga energiaga üldse, et meil siin konflikt on ja see on üsna raske. Ühes küljest me räägime rohelisest energiast, teises küljest see käib meie sensoritele, närvidele ja ei lase meil korraliku pilti saada. Täna meil on ikkagi aru saama, et selle energiaga me peame edasi minema. Soomes kunagi, ma ei ole seda täpselt vaadanud, aga on otsustatud ülevalt alla tõmmatud keset Soomet üks jutt ja on öeldud, et idapool seda jutti tuult ei ole, punkt. Et nad on lahendanud selle energia ja riigikaitse ja eelhoiatuse selliselt. Ja rohkem keegi ei räägi, et Ida-Soomes peaks tuul olema või seda tuleks ära kasutada. Sest ei ole, mängime nii. Meil Eestis nii tehtud ei ole, noh, on igas muud uvid ja kaklused veel, aga põhimõtteliselt me peame selle energiaga loomulikult edasi minema ja me otsime siis teisi lahendusi.
Ja täna, noh, see ei seisne siis ainult kompensatsiooni radarites, sest üks asi on õhupilt, aga meil on ka teisi sensoreid, ütleme niimoodi signaalluures, mida siis need erinevad paneelid ja radarid kõik või paneelid ja generaatorid häirivad, et me peame leidma omale mingid teised vahendid, sellepärast, et noh, ühel hetkel, kui on odav energia, siis noh, on meil rohkem raha ju püsse osta. Et me saame sellest ka väga hästi aru. Nii et me noh, mingil moel osaleme, aga teatud põhjustel, kuna see kõik on väga tundlik teema, ka riigisaladuse mõttes just nimelt, siis noh, me oleme loomulikult tagaplaanil. Aga päris kindlasti ei taha kaitsevägi olla kuidagi moodi takistuseks kogu selle odavama või mõistlikuma energia arendamisele. Kasutaksin moderaatori privileegi ja küsiksin ka ühe küsimuse kaitsevühatajalt, harva tekib see võimalus. Liitlased on selgelt annud mõista, et NATO idatiiba kavatsetakse tugevdada ja nii-öelda täiendavate sõdurisaabastega maa peal. Milline on hetkel Eesti võimekus täiendavaid liitlasvägesid vastu võtta ja mis on kaitseväel plaanis teha, et seda võimekust lähiajal suurendada? Kui meil oleks Ukraina laadne olukord ja siia tuleks vägesid juurde, siis iga paari päevaga üle 1000 liitlase võiksime sadamate kaudu vastu võtta koos oma tehnikaga, majutada nad kuskile, organiseerida ja saata edasi Põlva või Alutaguse metsadesse. See ei oleks probleem. Probleem on selles, et kui me saadame siia üksuse ja on jätkuvalt selline rahuaeg nagu Eestis, mis nad siis teevad? Ja võt, selle jaoks me päris valmis ei ole. Ja ma ei tea, kas me ka peaksime olema. Ütleme, et üks mehaniseeritud jalaväepataljon, suurusjärgus 1000 inimest, selleks, et nad saaksid meie standardit järgi, mitte nii nagu Venemaal, kus 2015 Ukraina piiri ääres löödi Tokmaasse ja öeldi, siia tuleb väeosa ja 2 aastat sõjavägi elas seal telkides ja isegi kui nad said omale ilusad kasarmud 5-kordsed valmis või 4-kordsed, siis elasid nad seal aasta aega niimoodi, et neid ei kõetud ja see kõik oli okei. No meil on standardid hoopis teised. Kui meie ehitaksime täna, ja ma panen umbes need numbrid ühele jalaväepataljonile, nagu meil see IFB lahingugrupp siin on, teeksime uue baasi, siis see oleks 1 miljon kohe taristusse. Pärast seda 10 või enam miljonit iga aastasele ülapidamisse ja see on väike probleem. Meil on täna väga kitsas väljaõppealadega. Keskpolügoon suurusega 18 korda 4 enam vähem kilomeetrit on liiga väike juba täna meile. Ja kui me tooksime siia mingi mehaniseeritud pataljoni, ega nad siis kasarmus ei istu, nad tahavad kuskil harjutada. Meil oleks vaja territooriumi juurde. Kui me räägime veel suuremast üksusest, siis see tähendab seda, et kus ma ennem neid ringi joonistasin, riik tuleb, tõmmab kaardi peal ühte kohta kõige sobima ringi ja teie vanaisa või äsja ostetud maad me lihtsalt sund võõrandame. See vist ka ei ole hästi ühiskonnas, seda ei võeta ka väga hästi vastu. Nüüd see on, need on need probleemid, mis sellega kaasneks. Kui minu käest küsida, palju me suudame täna vastu võtta, siis sõjakorral kõik võtame vastu. Rahu ajal meil on raskusi sellega ja ma arvan, et mida me tegema peaks, me peaksime harjutama seda sõjaaegset siia tulekut, ehk siis võtma vastu, pidama need õppused, sest et mõne nädalased õppused siviilmaadel väga seda ei koorma. Ja selle jaoks meil ei ole vaja oma treeningalasid ja siis koju tagasi. Ja noh, see on igale riigile, nii sellele, kes oma vägesid siia saadab, kui ka meile majanduslikult ka rahuselt kasulikult. Martin Herem, suur aitäh selle mõttevahetuse eest. Ma näen, et käte meret saalis ei ole ja juhtumisi on ka aeg, mis selleks mõttevahetuseks ajakavas ette nähtud läbi. Aplaus, daamid ja herrad.